Ang Radyo DCGB, ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta ng Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na udto sa mga parantabay, Miyerkules Pungunyan, Hulyo 22, taon 2026, inipon Bareta alas 12. Ako po si Nicole Ann Gloriani, ang sendong tagapagbareta. Sa headlines, Kandarakulang Bareta sa lado lokal, mga nagrally kan Lunes manungod sa quarry operations sa probinsya nin Albay, daing permit sa lokal na gobyerno kan Legazpi City asin gobyerno probinsyal. Climate Change Academy na nasa laog kan bisinidad kan Bicol University, halas na ang mga naka-star Bicol University asin gobyerno probinsyal. May mga plano na ipadagos ang paggamit kan edipisyo. Tinampo sa Barangay Kiwalo, Daraga Albay, padagos na nagdadaranin perwisyo mga residentes asin motorista pinaglalauman na matapos na ang patrabaho. Miyembros kan sangguniang panlalawigan ng Albay planong mag-atendir kan sona ni PBBM tangani personal na ihatod ang rekognisyon ni dating Congressman asin Gobernador Joey Salceda sa iyang bagong posisyon. Sa lado nasyonal, PBBM ipinag-orden ang tabang sa pamilya kan duwang marinong Pinoy na nagadan sa Black Sea. PNP pigbeberipikar ang mga report na nakaluwas na ni Nasyon ang negosyanteng si Atong Ang. PNP nagdistribute ni 9.2 milyones pesos na reward sa 21 na informants na nagtabang sa pagdakop kan mga wanted. Ransom money na ikaipuhan bilang ebidensya sa mga kasong kidnapping sigun sa Korte Suprema. Sa lado kanibang nasyon, mga nagadan sa pagtiulob nin ferry sa Guyana o minabot na sa 41. Sa lado kan Karawato Sports, desisyon ni LeBron James may epekto sa schedule kan NBA. Iyan po ang headlines, ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Permit sa lokal na gobyerno kan Legazpi City asin gobyerno probinsyal kan Albay. Ang ginibong rally kan nakaaging aldaw may koneksyon sa quarry operations sa probinsya. Sa pag-follow up kan DZGB News, pinag-unambitan ni Legazpi City Mayor Hisham Ismail na dai siyang pinirmahan na permit sa pagtiripon. Sigun sa iya originally, sa Peñaranda Park gigibuhon ang rally alagad bako ini tag sa diri kan syudad kun kaya pigrefer niya ini sa Kapitolyo. Alagad sa pagsusog sa Kapitolyo, pinaghirasman kan Provincial General Services na daiman sindang pinirmahan na anuman na pagtugot dahil ang tadaipa na ta-turnover ang parke sa lindong kan gobyerno probinsyal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Leon Extra Strong Beer. Bangis mo! Bako mga tawo kundi mga halas na ang pinagkumpirma na naka-star sa 10 taon na nakatenga na Climate Change Academy na nasa laog kan bisinidad kan Bicol University, partikular na ang edibisyon na kataid kan dating Bicol University College of Arts and Letters. Sa pagkikipaghuron kay BU President Baby Boy Benjamin Nabres III, dakol na ang nakakaabot na impormasyon sa iyang opisina hali sa mga estudyante asen personalis kan eskwelahan na nahihiling nindang pigkakanapan na ininhalas palaog. Pati na ang mga gwardya sa Gate 3 kan Universidad ang kinumpirmar na totoong may mga halas na sa edipisyo. Sa paghahanap ng dagdag na impormasyon kan DZGB News, napag-araman na ang pasilidad ang haluyo ng taon na dai nagagamit kung saan pigaapod ining Climate Exchange Adoption and Disaster Risk Reduction and Management Building.
Na-establish rin taon 2009, panahon pa ni dating kongresista asin dating gobernador Joey Sarte Salceda na pigbibisita kan mga foreigner tangani mag-training sa DRRM program kan probinsya nin Albay. Alagad na pundo ang paggamit kan pasilidad taon 2017 sa irarom kan pamamayon ni Governor Al Francis Bichara kung saan aligadong may sarong opisyal ang nagpapundo kan operasyon kaini. Sa presente, plano ni Nebres na hagadon sa gobyerno probinsyalan edipisyo tangani mapakinabangan kan universidad asin gibuhon na Mayon Heritage Center kung saan gigibuhon ang pag-aadal o research sa Mayon Biosphere bilang parte man kan pag-apply kan bulkan bilang saro sa mga UNESCO World Heritage. Mientras na nagpahayag man si Albay Governor Noel Rosal na papatapuson asin papakarayon sa giraray ang pasilidad tangani magamit sa giraray kan probinsya nin Albay. Planong mag-atender nin personal kan mga board member kan sangguniang panlalawigan ng Albay sa State of the Nation Address o SONA ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa masunod na semana. Tangani ipaapot nin personal kay dating kongresista asin dating gobernador Joey Salceda ang resolusyon nin pagmidbid sa iyang presenteng posisyon. Magigirumduman na pinagdesignar ni Marcos Jr. si Salceda bilang sekretaryo kan Presidential Legislative Liaison Office kung kaya nag-autorisa nin Resolution of Commendation si 3rd District Board Member Das Maronilla sa ginibong sesyon kasuhapon na nagmimidbid sa halangkaw na posisyon kan dating opisyal sa erarong kan presenteng administrasyon. Unanimously approve ini kan mga opisyales kan sangguniang panlalawigan asin pinag-unambitan na maawot kay ining mamidbid asin pagpaunrahan ang pagpapadagos kan serbisyo publiko ni Salceda sa nasyon. Padagos na pangapudan kan mga residentes asin mga motorista na nagaagi sa Barangay Kiwalo sa Daraga Albay na mapakaray na ang tinampo. Magigirumduman sa nakaaging follow-up reports kan DZGB News, sinabi kan Department of Public Works and Highways o DPWH Bicol na may nakatagama na kutang pondo ang patinampo alagad na apektaran ini kan naging kararibukan sa flood control project sa nasyon na nagresulta sa pagkaka-freeze kan mga pondo sa gabos na proyekto kan ahensya. Alagad sa impormasyon na nakuha sa DPWH 2nd District Engineering Office, sinabing daisindanin anuman na proyekto sa lugar asin pinagtaong kwenta ang proyekto sa mga opisyales de barangay kan Barangay Kiwalo. Magbilog ng resolusyon, ipaabot sa sangguniang bayan kan Daraga asin ipadara sa manihamiento kan DPWH tangani matagamahan din pondo. Katakod kay ni padagos na pinag-aagrangay kan mga residentes asin motorista ang lugar dahilan takon mauran piglaladawan ining kapareho nin swimming pool mantang kun mainit sarong motocross arena. Pinaghagad ni Albay 1st District Board Member Carol Zigaso kay Albay Governor Noel Rosal na mabugtakan din solar energy ang mga provincial government-owned hospital tangani 100% makapag-operar ang mga o ekipahes kaini. Sigun kay Zigaso, may mga medical equipment asin pasilidades ang mga ospital na nasa lindong kan gobyerno provincial, aro kan Manito Municipal Hospital, Cagraray District Hospital, Batan Infirmary Hospital sa Rapu-Rapu, asin Piodoran Memorial District Hospital anda nagagamit dahilan kan maluyang voltahe kan kuryente hali sa Albay Electric Cooperative Inc. o ALECO. Dagdag pa kan opisyal, partikular na digdi ang X-ray, CT scan o maski simpleng electric fan sana nagagana. Katakod kay ni pinagduon niya na kaipuhanan na makapag-invest ang probinsya sa long-term na solusyon asin na iasa ang supply ng kuryente sa ALECO tangali makapagtaon ng komportabling serbisyo ang mga ospital sa mga pasyente. $558 resolusyon, 18 appropriations asan 57 ordinansa ang nabilog kan sangguniang panlungsod kan Tabaco City sa lawag kan sa idang sarong taon na pagtukaw bilang mga opisyales kan syudad. Ini ang pinaghiras ni Vice Mayor Glenda Ong Bungaw sa ginibong legislative report kasuudma kan sanggunian.
Sigun pa sa iya, konsiderado niyang aktibo ang mga lehislador kan Tabaco City dahil ang tangani makuha ninda ang pagmidbid bilang top 2 local legislative awards sa component city sa bilog na Pilipinas. Pinasalamatan man ni Bungaw ang tabang kan sa iyang mga pag-iriba sa sanggunian asin mga staffs kan mga opisina sa pagsasabing day ini mangyayari kun dai sinda. Duwang eskalon na edipisyo na may anom na classrooms ang formal na itinurnover sa manihamiento kan Anislag National High School sa Barangay Anislag, Daraga Albay, Kasuudma. Sa ginibong seremonya, personal ining inatenderan ni Daraga Mayor Vic Perete, 2nd District Representative Kaloy Andes Oloria, asin mga opisyalis kan Department of Public Works and Highways 2nd District Engineering Office. Nagpahayag man in pasasalamat si Perete sa mga nasabing opisyal sa pagsasabing dakulang tabang sa mga estudyante kan komunidad asin ibinida na resulta ini kan pagtatarabangan kan mga opisyales kan eskwelahan asin mga ahensya de gobyerno. Patong-patong na kaso ang kinakahampang kan sarong 48 anyos na lalaki matapos nabaloon na tagaon ang duwang residente asin pinatakot pang gadanon ang mga opisyales kan barangay o kan barangay 70 kag Bakong sa Legazpi City. Sigun kay Legazpi City PNP Chief Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr., naglalaba ang duwang biktima sa Purok 4 kan bigla na nagrani ang suspect na si alias Joseph dara ang duwang bolo. Binasiwas kay niya ang arma sa direksyon kan mga biktima dahil ang tangani mapasuruyaw asin mapadalagan ang mga ini pauli sa saindang mga harong. Mantang pigaawat man kan mga barangay tanod asin ni punong barangay Gladwin Candia ang suspect. Nagpatakot ini asin nagsabing dai ako masuko sa Indo gagaradanon ko kamo bago baloon na sugudon ang mga opisyales. Dahilan kan insidente tulos na naghagad nin tabang sa pulisya ang barangay. Tulos na pinagrespondihan kan mga autoridad ang insidente. Kung sa inaabutan ang suspect sa gilid kan tinampo nakaput pa ang sarong bolo. Sa presente pinagpreparar kan pulisya ang pagsasaangat kan mga kasong attempted murder, direct assault upon a person in authority as in violasyon kan batas pambansa bilang 6 o an illegal possession of bladed weapon. Abangan pa ang detalyes kan mga bareta sa Lado Nacional, Ibang Nasyon Sports asin iba pa sa pagbabalik kan bareta alas 12. Jericho Rosales po, ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kidney Care Time! Ako si Terry. Nung una, talagang mahirap ang kalagayan ko. May problema ang kidney ko at madalas ding mataas ang blood pressure ko. Minsan natatakot ako kasi iniisip ko kung ano pa ang pwedeng mangyari sa katawan ko. Buti na lang may nagrekomenda sa akin ng Kidney Care. Ininom ko ito araw-araw at pagkalipas ng ilang buwan, talagang naramdaman ko ang pagbabago. Mas magaan na ang pakiramdam ko at mas nakakagalaw na ako ng maayos. Maraming salamat sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drug Store at mga suking butika.
Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan sangguniang bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapangang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabang na mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, kulinarya asin longganisa Budol Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program asin Services Orientation for Barangay Officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval asin Procession sa Banggi. Agosto 15, Agri Fair Closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Longganisa, Ginubatan, sarabay sa kauswagan. Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Elevate your self-care routine with great finds and bigger savings at the Metro Supermarket Health and Beauty Fair, happening from July 1 to 31. Enjoy amazing deals with your favorite health, wellness, and personal care essentials, now with up to 50% off on selected items. And that's not all. Get a free gift with a qualifying purchase. Look good, feel good. #bold beautiful you. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 258707 series of 2026. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa mga bareta o detalyes kan bareta sa lado nasyonal ipinag-orden ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kay Migrant Workers o DMW Secretary Hans Leo Kakdak na tulos na magtaon tabang sa mga pamilya kan duwang marino na nagadan matapos atakihon ang sa indang barko sa Northern Black Sea. Sigun kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, sinugukan Presidente ang DMW asin iba pang magkakanigong ahensya na siguruho na mariresibi kan mga pamilya kan mga biktima ang gabos na tabang na pwede nindang makuha.
Ipinag-orden pa ni PBBM kay Secretary Kakdak na kahurunon tulos ang mga pamilya kan mga apektado asin siguruho na gabos na ayuda na legal maitao asin maipaabot sa mga pamilya kan mga nagadan na Filipino seafarers. Pinatanidan man ni Castro ang mga local mining agency asin foreign principal na pwede silang manimbag kung mapapatunayan na may binalgar. Pigbeberipikar na kan Philippine National Police o PNP ang mga report na nakaluwas na kanasyon ang negosyanteng si Atong Ang. Kasunod ini kan mga uring-uding na nakaluwas na rin Pilipinas ang nasabing pugante. Sigun kay PNP Chief General Jose Melencio Nartates Jr., apisar kay nagtutubod sinda na nasa nasyon pang mangirari si Ang base naman sa last known location o ultimong dinumanan kay ini. Napag-araman na si Ang pagkakonsidera na mastermind sa pagkawara kan mga parabulang sa nasyon asin siya ang may pamayo sa una uminabot na sa 20 milyones pesos. Nag-distribute ang Philippine National Police o PNP ning kabilugan ng 9.2 milyones pesos na reward o premyo sa 21 na confidential informants na nagtaon nin impormasyon na naging dalan sa pagkakaarestar kan 21 na wanted persons sa manibaybang lugar sa nasyon. Sa nginibong seremonya sa Camp Crame, Quezon City kan Hulyo 21, pigresibik kan mga informant ang sa indang cash rewards matang nakasulog nin full face mask para maitago ang sa indang identity. Pinanginota ni PNP Chief General Jose Melencio Nartates ang distribusyon. Sigun kay Nartates, ang pondo para sa reward hali sa Intelligence Fund kan PNP asin inaprubaran kan Department of the Interior and Local Government. Sinabi niyang maawat kan programa na enganyaron ang pagkikipagtabangan kan publiko sa pagpapautob kan nasyon asin pagdakop sa mga pugante. Kaibahan sa mga naaresto ang mga wanted sa kasong murder, rape, syndicated estafa, pagbalgar sa Republic Act 7610, illegal trade of explosives, pagsuhay sa Firearms and Ammunition Regulation Act asin robbery with multiple homicide. May separadong reward na 2.83 milyones pesos para sa pagkaka-arestar kan duwang pigsasabing membro kan sarong communist terrorist group na wanted man sa kasong murder. Sigun kay Nartates na may maabot sa 500,000 katawo pa ang eksistidong may warrant of arrest sa bilog na nasyon asin padagos sindang tututukan kan PNP. Dai kaipuhan na ihampang sa korte ang mismong kwartang pantubos o ransom money para mapatunayan na kasong kidnapping for ransom sigun sa Korte Suprema. Hasarong desisyon inapirmar kan Korte Suprema laban kina Jose Olbato, Police Officer 3 Clayton Patingan at saro pang akusado dahil sa pagkidnap kay Genevieve Ong C. Sigun sa mga record kan kaso, dinukot si C mantang nagmamaneho asin pigdetenir sa sarong harong. Naghagad ang mga suspect ng 50 milyones pesos gikan sa iyang ama. Katrokis kan sa iyang libertad, alagad ibinaba ini sa 500,000 pesos. Ipighatod kan driver ni C ang mark money, ransom money sa irarong kan police surveillance. Pagkatapos na iligtas si C asin nabawas ang kwarta o nabawi ang kwarta asin naarestar ang mga sospek. Hinatulan kan Regional Trial Court na guilty ang mga akusado dahil sa pakikipagsabwatan para dukuton si C katrokis kan ransom. Paglihis kan panahon, inapirmahan kan Court of Appeals ang sa indang hatol. Sa indang apelasyon sa Korte Suprema, ipinag-insistir kan mga akusar na dai na patunayan ang sa indang pagkakasala dahil dai na ipresentar sa korte ang aktual na ransom money na aligadong nawara mantang nasa kustodiya kan pulisya ang mark money. Alagad sigun sa Korte Suprema, supisyente nang mapatunayan kan prosekusyon na may hinagad na pagkasunduan asin naihatod na ransom money para mapakusog ang kasong kidnapping for ransom. Dahil digdi hinatulan kan Korte Suprema sina Olbato asin kasabwat kaini nin sagkod 40 taon na pagkakapreso asin sinugo na magbayad nin 300,000 pesos na danyos sa biktima.
Sa Bareta, sarado kaniwang nasyon, suminakat na sa 41 ang numero kan mga nagadan matapos magtiulob ang sarong ferry sa Guyana. Base sa record kan mga autoridad duman, nadagdagan sa 77 ang numero kan mga nailigtas hali sa trahedya, matang nagpapadagos ang search and retrieval operation sa lugar kan insidente. Nangyari ang pagtiulob kan ferry kan nakaaging banggi mantang lunad kaini ang 179 na pasahero. Sagod sa ngunyan, dakol pa man giraray na pigtatakutan na nawawara. Sigon sa mga investigador, kaipuhan sa mga posibleng naging kausa kan insidente ang bako tamang passenger safety asin ang dudang paggamit nin illegal na droga kan nagkaperang miyembro kan crew. Sa ngunyan ni si Sais, nalunadan pandagat ang ipinawagas sa lugar kan paglubog para magtabang sa operasyon. Pinanginutan man kan mga French diver katuwang ang mga lokal na rescue team ang paghahanap sa iba pang nawawara. Sa lado kan Karawato Sports, saro si NBA Commissioner Adam Silver sa mga nagaabang kung saan ang masunod na landing spot ni LeBron James para sa 81st o 2026 to 2027 season. Tulong semana matapos maghali sa Los Angeles Lakers para magbalo sa free agency, wala pang team na napipili si James. Matindi ang pag-ilusyon sa 41-year-old superstar kan Cleveland Cavaliers, Miami Heat, Golden State Warriors, Philadelphia 76ers. Sigon sa opisyal kan NBA, kaipuhan nindang tapuson ang schedule asin kung saan makawat si LeBron may dakulang epekto sa schedule. Naimbento kan mga siyentipiko hali sa MIT ang sarong teknolohiya na nagagamit nin laser tangani makapagpadara nin tanog sa paagi nin paros direkta sa talinga kan sarong tawo. Pigibo ini sa paagi kan paghiro kan laser sa mga molecules kan tubig sa paros gamit an marikas na hiro na salming. Maawat kan teknolohiya na makapagpadara nin mensahe sa sarong tawo sa tahaw kan dakol na tawo o sa maribok na lugar na dain nagagamit nin makukusog na speaker. Breakthrough! Historia na iiba! Sarong 63 anyos na babae sa Massachusetts, USA ang matrayumpong nabulong ang dakulang bara sa iyang tulak matapos na painumonin nin 1.5 litro na diet soft drinks kada aldaw tangani matunaw ang dakulang nabilog na pagkaon sa iyang tulak. Sigon sa report kan mga doktor sa New England Journal of Medicine, sarong bulan nang nakaka-eksperyensya ang pasyente nin makulog na pangungulog sa itaas na parte kan sa iyang tulak asin tuong parte kan sa iyang hawak. Lalo na naglalala ang kondisyon kaini mas kinagiinom siya nin bulong para sa acid reflux kani pinasairarom ang babae sa endoscopy. Nadiskubre ang sarong dakulang gastric bezoar, sarong matagas na bukol na nabibilog sa mga pagkaon na dai natutunaw nin matanos. May type 2 diabetes asin obesity ang pasyente asin nagagamit siya nin semaglutide, sarong bulong na kaibahan sa GLP-1 receptor agonist. Alagad nakakatabang ini sa pagpapababa kan timbang. Pupwede kay ning pahaluyon ang pagluwas nin pagkaon hali sa tulak. Tulos na pinindok ang mga doktor ang sa iyang bulong asin pinainom siya nin diet soft drinks. Pinagrekomendar ang 3 litro nin diet soft drinks sa loob nin 12 oras. Alagad binawasan ini dahil ang tabako mahilig ang pasyente sa carbonated drinks. Flashback! Ngunya na aldaw, Hulyo 22, taon 1916 na establishir ang PNB sa paagi kan Public Act No. 2612 kan Philippine Legislature kasabay kan American Colonial Period. Pinalitan o sinalidahan kaini ang government-owned agricultural bank na may inisyal na kapital na 1 milyones pesos o kapareho nin sobra 494 milyones pesos sa taon 2021. Pangainat ng bandato kan bangko ang magtaonin pinansyal na serbisyo tangani masiportanan ang agrikultura, commerce asin industry mantang nagsiserving depository para sa pondo kan gobyerno. Ang enot kaning head office na sa Masonic Temple sa Escolta, Manila o midbid na Wall Street of the Philippines kanasabing taon. Mga tugang yan na po ang kabilugan ka mga bareta na tiniripon asin kinalap sa DZGB Newsbase. Bago po kita magpaara, marahil na pagkaunto po kina Marlene Yanzon, Homer Realista Lola,
Jay Baliscoro watching from RRJ Subdivision, Ginubatan, always DZGB, and Elmer Wong. Sa pangalan ka nagsururat kan Bareta sa pamamayo ni News Director and News Manager Mardela sa Lado Technical kaibahan ta dyan si Kuya Nald Baldo. Sa IT si Kuya Jerome Nico Martinez as in, ang mga OJT hali sa Sorsogon State University. Kaibahan man ng Megaforce Patrol, mga paraantabay asin sa kuyang kaibahan na si Ate Angel Mustaza. Ako po si Nicole Ann Gloriani ang sinunaging tagapagbareta. Abangan po ang masunod na programa sa DZGB. Always number 1, always at your service. Salamat po sa pag-antabay. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan